Poilano hambai lamsogo ani YouTube channel o tei ani YouTube video nai tongnai jotto khapangni takhuk bukhuk songno khagam yaphaljago. Hinkhe ang tabuk nongni bagwi aro bo kaisa video toima phaikha. Video tomani karon khe obo se je ang je video salamo, bishesh khe jara rwngya ebong siya bongni bagwi. To ani protek video no ang sago je, nok ani, ano swngjanai tongkha ebong sajanai tongkha ani comment box o janai di hi ang sago. Oboni bisingtwi kaisa borok ani comment box o comment khai swngkha je, YouTube ni video clear khe nukjaya. Obono tama khaina nangnai hi swngo. Hinkhe YouTube ni video clear khe nukjaya. Hinkhe obono tama khaina nangnai. Hinkhe naitongdi ani video no. Hinkhe poilano chwng tabuk YouTube o thanglainai. Hinkhe naidi ang tabuk YouTube o click khaikha. YouTube o click khaikha hinkhe jemon naidi in kaisa video mono ang tak play khainai. Play khainai video no ang tabuk nong naitongdi. Play khaikha hinkhe naidi, video tabuk kesa video ni volume komwi rwgano. Jemon naidi, video tabuk clear khe nukjaya. Naidi, emne video to cholwi no tongo, tobe clear khe nukjaya, lekha pathai jeta chikon chikon khe tongmani obono sini maya. Khe imon chwng tabuk bai khe clear khe nailainai, hinkhe naitongdi. Hinkhe poila chwng tabuk video ni upor click khainai, obono jodi clear khe nainai hinkhe chwng video ni upor click khainai. Video ni upor click khaikha hinkhe ma khe aro waisa click khainai, click khaikha hinkhe naidi saka o three dot tongo, three dot o click khainai. Three dot o click khaikha hinkhe naidi tologo kakha report tongo quality hi kakha. Quality diyo, quality setting diyo chwng ta click khainai. Click khaikha hinkhe naidi ino tabuk, ino kabangmano kakha jemon 144p, mane bortomane je cholwi tongmani khe ta 144p di rojak, oboni bagwi video clear khe kaya. Hinkhe tola naidi 240p tongo, 360p tongo, 480p tongo, 720p tongo. Nwng je di ro clear wngnai. Hinkhe tobe 700p ebong 480 di rona nangya, jemon 360p di chwng tabuk ronai. Oro rokha hinkhe naidi kesa search wng tongo, kesa pore tabuk video clear khe nukjanai, video ni ang volume bari ronai. Nong naitongdi tabuk. Nakhone. Naidi tabuk, video ekdom kwchwng khe nukjakha, clear khe nukjakha. Clear khe nukjakha. Mane, ek kothai YouTube ni video jodi clear khe nukjaya khe obo hai khe no three dot ni upor click khaiya je video ni quality tongmani oboni, obono KB jeta obono tongmani size tongmani obono bari rwna nango. Khe kaje aswkno ani video no jodi chajai tongkhe ba kaisa like rwdi ebong ani channel katal oi tongkhai kaisa subscribe khaidi ebong ani channel o swngjanai sajanai tongkhai bo comment box ni bisingtwi khe ano janaidi, jotono hambai.